Саргыланнын саргыгыт туругурдун туруккут бары үөрэ-көтө уһуктабыт саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥа күн биэриитин саҕалыыр оннуттан биир чаас устата эһини кытта бииргэ мин буолуоҕум Саргылана Горохова. Бүгүн кулун тутар 25 күнэ Арассыыйаҕа култуура үлэһиттэрин күнүн бэлиэтииллэр. Оннуттан бу кэрэ, култуура кэрэ, искусство кэрэ эйгэтигэр үлэлии сылдьар дьоннорбутун ититик синник эҕэрдэлиибит. Өссө даҕаны бу маннык кэрэни, сырдыгы айа тута сылдьын. Оннотон салгыы биһиги күммүт, дьылбыт турун кытта билсиэххэ, бу кэлэр өрөбүллэргэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ халлааммыт туруга хайдах буоларын тускул билгэтиттэн истиэххэ. Үтүө сарданан телевизоры көрөөччүлэр, бастаан туран Дьөһөгөй Айыы сылынан уонна Дьөһөгөй Айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Кулун тутар ый 22 күнүттэн саас саҕаланан барар. Бу кэмҥэ киһи харыстаныахтаах, эргэ дьыл бүтэр, саҥа дьыл саҕаланар, тот салгын кэлэр. Кулун тутартан тоҕус тиби түстэҕинэ угут бэлиэтэ. Ый икки тыаллаах. Хаардаах хомноҕу түһэрэр тыал уонна сыыр хастыыр тыал диэн. Ый хаара туллук кэлэр хаара. Кулун тутары ыйы балаҕан ыйа батыһар. Араҥас сулус халлаан оройугар турдаҕына саас эрдэлиир, ынах сүөһүгэ үчүгэй сайын буолар. Арҕааттан соҕурулуу, арҕааттан олооһун тыал түстэҕинэ хаар кэлэр. Сарсыарда дьэргэлгэн түстэҕинэ былыта суох үчүгэй күн. Сулустар өлбөөдүйэн көстөр буоллахтарына халлаан сылыйар, эрдэ хараардаҕына үүнээйи сааскы хапсыыртан тахсыыта бытаарар. Түүн тымныйдаҕына сир аһа мөлтөхтүк үүнэр. Билигин кулун тута 24 күнүттэн 30 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тус Ол курдук, киин улуустарга, киин улуустарга бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 21 18 градус тымныы буолар, күнүһүн 6-4 градус тымныы. Онтон кэлэр сэрэлэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 26 25, күнүһүн 8-10 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу субуота күн 25 сыылаҕа уонна 27 бэдиэнньик күн манна үрдээх улахан тыаллар түһэллэр. Сөкүүндэҕэ 10-11 метрэлээх тыал, бэдиэнньиккэ эмиэ сөкүүндэҕэ 11-12 метрэлээх тыал түһэр. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ бу субуотаҕа ылга түүҥҥү өттүгэр түөрт үс градус тымныы буолар, күнүһүн үс икки градус тымныы буолар, улахан сылыйыы буолан эрэр. Онтон ол гынан баран сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 24, күнүһүн 12, 8 градус тымныы буолар. Дьэ уонна Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ улахан тыал түһээри турар. Ол курдук субуота күн сөкүүндэҕэ 11 13 миэтэрэлээх, өрөбүл күн сөкүүндэ 11-12 миэтэрэлээх эмиэ улахан тыал түһээри турар. Аны соҕуруулар халуустарга, соҕуруулар халуустарга билигин эмиэ тыманна ылыйан эрэр. Ол курдук түүҥҥү өттүгэр 13-9, күнүһүн 3 уонна 1 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн 13-7 градус тымныы, күнүһүн 3 уонна 8 градус тымныы буолар. Уонна манна эмиэ күүскэ тыалырар. Ол курдук субуота күн сөкүүндэҕэ 12 миэтэрэлээх тыал, өрөбүл күн сөкүүндэҕэ 12-13 миэтэрэлээх эмиэ тыал түһэр. Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө тымныыбыт симир арахсан биэрбэт. Субуота өрөбүл күн түүнүн 4 30 градус буолар, күнүһүн 21-14 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ эппиэр күннэргэ түүнүн 20-19, күнүһүн 5-6 градус тымныы буолар. Аны Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга маннаан арыый даҕаны, ол курдук түүҥҥү өттүгэр субуотаҕа өрөбүлгэ 29-26 градус тымныы буолар. Онтон күнүһүн 12-11 градус тымныы. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 31-30, күнүһүн 14-13 градус тымныы буолар. Манна эмиэ симмир тыалырар. Ол курдук бэйдиэнньик күн сөкүүндэҕэ 11-12 миэтэрэлээх эмиэ тыал түһүөҕэ. Аны Халыман-Дигир улуустарыгар. Халыман-Дигир улуустарыгар манна эмиэ тымныы. Ол курдук субуота бу күн түүнү 37 33 градус тымныы, күнүһүн 15-14 градус тымныы. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10 уонна 27 градус тымныы, күнүһүн 9-12 градус тымныы буолар. Манна эмиэ тыал туораабата, ол курдук манна иһин биир бэйдиэни күн күүскэ тыалырар, сөкүүндэҕэ 10-11 метрэ түргэннээх буолар. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар билигин эмиэ бу субуота өрөбүл күн түүнүн 16-21 градус тымныы, күнүһүн 12-15 градус тымныы. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн түүҥҥү өттүгэр 23, 24, күнүһүн 20, 22 градус тымныы буолар. Дьэ уонна манна эмиэ Арҕаа Арктика улуустарыгар субуота күн күүстээх тыал, сөкүүндэҕэ 12-14 миэтэрэлээх түргэннээх тыал түһэр. Күммүт эстиилэрэ симии салханан бара тураллар. Бу нэдиэлэҕэ өйдөөх барыта куһаҕан күннэр биэстии, түөртүү бааллаах күннэр тураллар. Ол аата улахан эстиилэр тахсаллар. Манна ордук массыыналаах дьоннор массыынанан сэрэнэн айаннаан диэн уонна билигин тибии хаһыы наһаа элбэх. Онон хайдах да айаннаатахына барытын эрдэттэн бэлэмнэнэн баран айаннаатаха этэҥҥэ сылдьыаххыт. Сайдам саҥалаах сахам дьоно. Саханы саха оҥорон сандаарыппыт, киһини киһи оҥорон килэппит, алтан сэргэнэн ньааччы, аал уоту уматааччы, күн дьөһөгөй тойон бэттэх көрөн мичик гын, туску. Айыһыккыт суола арылыннын, иэйиэхсиккит суола тэлилиннин, аҕас айыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйиэхситтэргит эҥэрдэстиннэр, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпиргэ көрсүөххэ диэри тускул. Майалар үтүө үгэстэрин үгэскэ кубулутаннар ураһалаах алааска хаалыктаах хаамыытын тэрийэллэр. Бу үтүө хамсааһын Мэҥэ Хаҥаластар биир дойдулаахтара биллэр государственнай уонна общественнай деятель, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, республикатааҕы Ытык Сүбэ Сэбиэтин председателэ Люлия Григорьева төрөөбүт күнүгэр сөп түбэһиннэрин ыыталлар. Салгыы көрүөххэ. Люлия Николаевна Григорьева төрөөбүт күнүгэр аналлаах хаалыктаах хаамыы Майаҕа быйыл үһүс сылын ыытылынна. Ураһалаах алааска Майа сэлиэнньэтиттэн Алтан, Нөөрүктээйи, Тиэлиги, Бэдьимэ, Моорук нэһилиэктэриттэн чөл олоҕу көҕүлүүр хаалыктаах хаамыыны сэҥээрээччилэр түмүстүлэр. Биһиги сэрии оҕолоро эһиэхэ холобур буолабыт. Бу скандинавскай хаамыы диэн кырдьык даҕаны олоххо дьулуурдаах, тулуурдаах буоларга, доруобай буоларга, дьоҥҥо убаастабыллаахтык сыһыаннаһыыга бу биир өттүнэн үчүгэй туһалаах буолар диэн. Холобур, мин тахсан бу хатаска олороммун давлением таҕыстаҕына палкабын ылабын да хааман барабын. Ол, ол иннинэ давлениебын бэрэбиэркэлэнэбин. Отто киирэн баран эмиэ давлениебын бэрэбиэркэлэнэбин. Онтукам нуорматыгар түспүт буолар. Хаалыктаах хаамыыны тарҕатар тренер Аграфена Яковлева маастар-кылаас ыытта. Ол кэннэ хаамааччылар сэлэлии хаалыктаах хаамыыга кытыннылар. Люлия Николаевна олохтообут бирииһин кыайыылааҕын быһаардылар. Биһиги Мэҥэ Хаҥаластар Люлия Николаевнанан улаханнык киэн туттабыт уонна кинини мэлдьи умнубакка өйдүү-саныы сылдьабыт. Ол курдук оройуонугар хаалларбыт кылаата, үлэтэ-хамнаһа, дьоҥҥо сыһыана күн бүгүнүгэр дылы сүппэккэ биһиги санаабытыгар баар. Уонна бу кэлин сылларга Люлия Николаевна бэйэтин төрөөбүт күнүгэр улууһугар тахсан хаалыктаах хаамыынан дьарыктанар дьоннору бэйэтэ холобур көрдөрөн Ураһалаахха ыҥыран ыытылла турара биһиги бары улаханнык биһириибит. Сытыы тыаллаах күнү аахсыбакка чөл олоҕу бэйэ туругун бөҕөргөтүүгэ барыта 30 хаамааччы кытынна. Сибиэһэй салгыҥҥа хааман, дьарыктанан, саҥаны билэн, дуоһуйа кэпсэтэн тарҕастылар. Саҥа күн биэриигэ Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас. Күнү көрөөччүлэрбит оттон дойдуга наставник уонна учуутал, педагог сыла буоларын бары бэккэ диэн билэн олорор буолуохтаах. Оттон Сахабыт сиригэр үлэ сылынан биллэрилиннэ, үлэһит дьону чиэстиир, кинилэр уопуттарын атыстаһар, тарҕатар ураты бэлиэлээх буоллар. Петр Авакумов аатынан киин библиотека Горнай улууһун үлэһит дьиэ кэргэттэригэр болҕомто ууран, кинилэр баай уопуттарын билиһиннэрэр уонна сырдатар сыалаах Горнай улууһун үлэһит дьиэ кэргэттэрэ бырайыагы саҕалаата. Бастакы көрсүһүү ыалдьыттарынан Потаповтар учууталлар династиялара буоллулар. Кинилэр барыта холбоон үлэлээбит ыстааттара 137 сыл буолар. Бу туһунан салгыы кэлэр сюжекка көрүөххэ. Потаповтар дьиэ кэргэн күн күбэй ийэлэрэ, педагогтар династияларын саҕалааччы Прасковья Кононовна Тёрден алта сыл Кэптин орто оскуолатыгар нуучча тылын уонна литературатын учууталынан, ол иһиттэн сүрбэ биэс сыл устата дириэктэри үөрэх чааһыгар солбуйааччынан үлэлээбитэ. Кини РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕин үтүөлээх үлэһитэ, өрөспүүбүлүкэ норуотун уус-уран оҥоһугар маастара, Саха Азия оҕолоро пуонда стипендиата, үөрэнээччи билиитин ылбыт учуутал. Бу үлэ ботун олоҕум саамай туоҕа этэ. Үөлэх аһым туһугар үлэлээтэҕим дии. Оҕону үөрэтиигэ уонна иитиигэ. Онтуом иһин туохтаабыта туһалаабыта бэйэбэр даҕаны уонна ол кэптин кэптиҥэ тиэммин нэһилиэккэ ити оскуола аан бастаан мин тиийбэр восьмилетка этэ. Ол восьмилетка аҕа буоллаҕына учуутал эмиэ тиийбэт этэ. Инньэ гынан буоллаҕына эмиэ ыарахан соҕус көлөһөнү эргитэн барбытым. Ол онно туох да аҕыйахынан баран туохтар коллектив атын аҕыйах ахсааннаах этэ, оҕото да аҕыйах соҕус этэ. Инньэ гынан онтон саҕаламмыта бу учуутал идэтигэр уһуйуллуум. Онтон кини оҕолоро кыргыттара Альбертина Константиновна, Екатерина Константиновна, Гаврил Константинович, Конан Константинович бука бары ийэлэрин утумнаан учуутал идэтин баһылааннар, биһиги улууспут оскуолаларыгар ол курдук Бэрдьигэстээх Хэмэн Даниловатынан орто оскуолаҕа, Бэрдьигэстээҕи улуустааҕы гимназия, улуустааҕы гимназияҕа Родничок оҕону иитэр уһуйааҥҥа ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Прасковья Кононовна Кэптиэн орто оскуолатыгар завуһунан таһаарыылаахтык үлэлээбит сылларыгар улахан болҕомтотун эдэр учууталлар методическай таһымнарын үрдэтиигэ утумнаах үлэни ыыппыта. Эдэр учууталлар педагог быһыытынан буһуу-хатыы оскуолатын ааһалларыгар кинилэргэ уопуттаах учууталларынан наставничество үлэтин тэрийбитэ. Эдэр учууталлар методическай холбоһуктарын салайсан, эдэр учуутал идэтин баһылыырыгар олук уурбута. Кини олох экспериментальный үлэни салайар этэ сөп. Онтукатын олус үчүгэйдик салайар. Туох эрэ саҥа хүүрээн буолла, хабан ылар. Уонна дьэ бэйэтин оскуолатыгар бу холобура хоҕуруу дойду баҕар инновационнай туоҕа буолуо дии сүүрээнэ. Ону мин оскуолабар хайдах бассыаҕын сөбүй диэн бэйэтин оскуолатыгар үчүгэй байтык көһөрөн кэбиһэр этэ сөп. Уонна онтукатын барытын мунньан, суруйан, кинигэ гынан таһааран иһэр. Онтуката хаамай холобура сыаналаах дьиэбин уонна мин бу үлэлиир бириэмэбэр эмиэ хастаҕын оскуола эксперименыгар кыттыбытым. Кини опыта миэхэ эмиэ олус туһалаабыта уонна дьэ сүбэлэтэр этим дьэ бу маны хайдах гыныахха сөбүй, бу дьоннор статьяларын хайдах бэчээккэ таһаарыахха сөбүй диэн били кинигэ таһаарыытыгар игин көмөлөһүннэрэр этим. Бу ханан көрдөххө, урукку бириэмэҕэ бу интернет таһуох кэмигэр, улахан суол-иис таһуох кэмигэр бу Проскоколанна курдук билиилээх, киэн тылааһыннаах, үлэлэригэр бэриниилээх дьоннор үлэлээн ааспыт буоланнар, биһи оскуолабыт Кэптин орто оскуолата улууска сүрдээх уникальнай. Тоҕо диэтэххинэ, биһи улуус оскуолабытыттан тоҕус учуонай үүнэн таххабыта, правительство уровенигар таххан правительство уровенигар кытта үлэлиир улахан үлэһиттэр үүнэн таххабыттар биһи сүрдээҕин онон киэн туттабыт. Бу курдук удьуор утума салҕанар. Прасковья Кононовна саҕалаабыт үгүс үтүө үлэтин күн бүгүн оҕолоро салгыыллар. Саҥа күҥҥэ анаан Горнайтан Адлена Тастырова, Михаил Мордовской, Михута. Күнү көрөөччүлэрбит оттон биһиги кытта бииргэ буолун бу эфир устата эмиэ туһалаах сүбэлэр, амалар, сюжеттар, онно ыалдьыттар баар буолуохтара. Оннотон билигин кылгас тохтобулга барык. Бастакы оҕо суруйааччыта, тылбаасчыт, суруналыыс, саха дьахталлартан бастакыттын СССР суруйааччыларын союһугар киирбит Анна Денисовна Неустроева быйыл төрөөбүтэ 120 сыла буолла. Анна Денисовна олорон ааспыт кылгас олоҕор хас да хайысханан айбыт, туппут дэгиттэр талааннаах киһи буолар. Кини туһунан биир дойдулаахтара таатталар кэпсииллэрин истиэҕим. Күн уһаан, саас сибикитэ биллэн эрэр кэмигэр күн сирин көрбүт кыыс Аанчык диэн аатынан сүрэхтэнэн, үөрэх-хаар ылан, Суруйааччы убайа Ньукулайы батыһан сыыйа суруйары сөбүлээн, айары сэҥээрэн, оҕо кэпсээниитин быһыытынан устуоруйаҕа киирэн, күн баччатыгар диэри кэрэ кэпсээн, сэргэхсэһэн буолан үтүө эрэ тылынан ахтыллар. Кини үрдээх уйан аһыныгас дууһалаах эбит диэн ахтыыларга бааллар. Уонна уопсанан бэйэтэ айылҕаттан сүрдээх ыраас, чэнчис, аҕыйах саҥалаах-иҥэлээх, боччумнаах киһи эбит. Уонна оттон Үйэтин тухары бу улуу дьону кытта, Кулаковскайы кытта, Өксөкүлээҕи кытта төрөппүттэрэ ыкса чугас буоланнар, ол Кулаковскай да тугар үөрэммит буолуон сөп. Уонна Ойуунускайдар эмиэ истиҥ доҕордоро. Ити ахтыыларга бааллар. 100 сааһыгар, Анна Денисовна 100 сааһыгар Сардаана Платоновна кэлэ сылдьыбыта. Онно специально бу биһиги ыарахан көммүтүгэр аҕабыт хаайыллыбытын кэннэ, өлбүтүн кэннэ Анна Денисовна биһигини үрдээҕин өйөөбүтэ диэн, көмөлөспүтэ диэн ахтыылар ахтыытын этэн барбыта. Төрөппүт үөскэппит Аллан эбэлээх үтүөкэн дойдутун тыыныгар-салгыныгар ханыылыы, олох очурдарыттан мөлтөөн ахсаан отуора ыһыллыбат, бөҕө сүнньүлээх, чиҥ тирэхтээх этэ диэн кини туһунан ахталлар. Тулаайах хаалбыт балтын иитэлэр, оҕо оҥостор. Ону таһынан ити аймахтары репрессилэммит кыргыттары даҕаны, бу аймахтарын даҕаны эмиэ наар өйүүргэ, кимиэхэ үлэ булан, кимиэхэ ас-таҥас өттүтүнэн наһаа көмөлөһөр эбит. Уонна ити ахтылара ахтахха саамай интэриэһинэй диэн бу аҕа дойду сэриитин кэмигэр олох суруйааччылар, ким били сэниэ кыаллар киһи бары үлэ чаһын кэнниттэн бу кус кэмигэр, куобах кэмигэр олох бултуу таххаллар эбит. Чугас бу улуустарга эбэтэр буоллаҕына бу куорат кытыытыгар. Онно бу Анна Денисовна онно олох эр дьонтон итэҕэһэ суох сылдьар эбит. Ону дьон наһаа өйдөөн хаалбыт бу дьахтар киһи бултуур эбит ту, дьахтар киһи сааланар эбит ту диэн. Таҥаһа саба даҕаны оннук тэйэр киһилии уонна оттон олох үчүгэй сааһыт эбит. Этэргэ дылы, аха, уруйааччылары кытта Кулантайдааҕы кытта таххан баран тоҕус куобах тоһуурга турбут тоҕус куобах аттынан тоҕустарын барытын ытан түһэрбит дьоппуон саатынан. Уонна онно кини бултаан бу этэргэ дылы аас-туор олоххо бэйэтигэр эрэ буолбакка дьонугар-сэргэтигэр барыларыгар төһө кыалларын ас-таҥас өттүнэн көмөлөһө истэҕэ дии. Суруйааччы убайдыы балыс Анна Николай Неустроевтар сырдык ааттарыгар сүгүрүйэн, дьоһун олохторугар махтанан, Уус Тааттаҕа 2000 сыллаахха сквер аһыллыбыта. Красноярскай куоракка олорор саха скульптора Василий Сивцев Отур Силис чочуйан айан таһаарбыт мэҥэ өйдөбүнньүгэр кынат буолан Уус Тааттаттан төрүттээх Дмитрий Постников тиригэһиттэр уонна балыксыт арт-скульптуралара сылдьыбыта эрэ ымманыта кэрэхсэтэ кэккэлэспиттэр. Маны сэргэ баай ис хоһоонноох кыраайы үөрэтэр түмэлгэ Неустроевтар туттубут тус маллара хара харатын курдук харыстанан, кичэллик хараллан тураллар. Биһи музейбытыгар бу Неустроевтарга аналлаах син материаллар бааллар. Арааһынай билэр чугастык, истиҥник билсибит дьоннорун ахтыылара уонна бу Анна Денисовна бэйэтин библиотекатыттан Күннүк Урастыырап бэлэхтээбит олоҥхотун кинигэтэ 41 сыллаахха уонна бу чаҕылхан хоһооннор уонна поэмэлэр диэн адьас Анна Денисовна бэйэтин бас билэр кинигэлэрэ. Маны тэҥэ бу төрөппүттэрин хоппото турар уонна Неустроевтар төрдүлэрэ Уус Кирилэ диэн ол Кирилэ оҥорбут буолуон сөп. Бу кымыс хамсатар диэн ааттыыбыт биһи таатталар. Ол эмиэ аймахтарыттан бу музейга бэлэх кэлбитэ. Бар дьон саныырын, өйдүүрүн, ахтарын тухары өйдөбүл өлбөөдүйбэт, тыыннаах буолар дьылҕалаах. Анна Неустроева кылгас уонна сырдык, дьоһун уонна ыраас олоҕун туһунан биир дойдулаахтара бу курдук кэпсии, үйэтитэ, кэнчээри ыччакка тиэрдэр үлэни ыыта сылдьаллар. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон бу күннэргэ пауэрлифтиҥҥа Арассыыйа чемпионата буолан ааста. Ол туһунан биһиэхэ сиһилии ипсии бүгүн дьэ студиябытыгар сарсыарда ыалдьыттыы кэллилэр. Пауэрлифтиҥҥа Арассыыйа хомуур хамаандатын старшай тренера, Саха Республикатын физическэй култуура уонна спорт туйгуна Аркадий Степанов үтүө сарда. Ону тэҥэ биһиэхэ дьэ бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Пауэрлифтиҥҥа Арассыыйа чемпиона, Арассыыйа хомуур хамаандатын чилиэнэ Айаал Данилов. Сарда. Дьэ, дьэ бу чемпионат буолан ааста. Ханна, хайдах буоллай? Оттон бу чемпионат России кулун тутар 16 чыһылаттан хүрбэһис күннэр эрли буолла. Челябинскай куоракка. Бу куоракка була бу бастакытын ыытылынна чемпионат России. Сылын ахсын була чемпионаппыт араас куораттарынан, областарынан көһө сылдьан ыытыллар. Олор быйыл бу Челябинскай областка ыытылынна. Күрэхпитигэр уопсайа 25 регионтан кытыннылар. Биэһин аҕыс спортсмен. Холоро былырыҥҥы этэннээтэххэ арыйа аҕыйах. Быйыл биэһин аҕыс спортсмен кэлэннэр күөн көрүстүлэр. Уопсайа 19 ыйааһыҥҥа, 9 дьахтар уонна 10 эр киһи ыйааһына. Холобура. Хаха хэрин буллаҕына 6 спортсмен көмүскээтэ. Хаха хэрин хамаандатыгар киирэн 4 эр киһи уонна 2 дьахтар. Чотон бу аял хайдах кыттыыны ылан кэллигирий? Быйыл үчүгүйдүк кыттан кэллим диэххэ Бэйэм төрт төгүллээх Россия призеры, уонна быйыл бастакыбын чемпионатын ылан кэллим. Үчүгэй. Онто уопсайынан бу пауэрлифтинг диэн дьэ бу этэргэ даҕаны чэпчэкитэ оһох тылда. Бу көрүҥ уопсайынан киһиэхэ туох туһалааҕый уонна бу салаа туһунан. Спорт биир көрүҥ оллаа дьана. Пауэрлифтинг диэн просто диэтэххинэ ыараханы көтөҕүү ол эбэтэр ытын үс көрүҥнээх присед со штангой, жим лежа, уонна становая тяга диэн. Онно Ити ыараханы көтөҕүү диэтигитти уонна холобура хас киилэ буолар или манна уларыйа сылдьарды тухтардан түһүмэхтэринэ? Холобура, спортсмен бу кытта киирэригэр хас бу аяал эппитин курдук бу үс көрүҥнээх Бу мантыгатыгар булла киирэн үстүү попыткалардаах, подходтардаах. Ол онно кини бэйэтэ көрөн, төһө бэлэмнээҕиттэн көрөн максимальный подходун оҥоруохтаах. Ол аата бу холобура боростуойда эттэххэ приседаниетыгар кини хамаанданы барытын тутуһан, хөпкө оҥорон, хаама элбэх бэйэтэ хатыыр ыйааһынын оҥоруохтаах. Онно бу барыта түмүллэн, уопсай счеттаххан ким кыайбыта биллэн таххар холобура. Онно бу бары холобура ыйааһыннарынан арахсаллар. Холобура бу эппитим курдук эр дьоҥҥо 10 киилэ дии. Бу холобура айаал була 60 киинилэҕэ бастаата быйыл. Ээ, олус үчүгэй. Онто ити кэрэ аҥаардар эмиэ кытталлар диэтигит. Ха бу манна кинилэргэ эмиэ хас киилэттэн хаҕаланар ити туохтара? Биэһин икки киилэттэн хаҕаланар. Холобура биэһин икки, онно маннык бара турар биэһин алта, алтон, холобура хасыйаана. Биһи хаха хэрбитин булла, хаха хэрин буллаҕына алтон, хэтте аҥаар киилэҕэ, онно 75 киилэҕэ кыргыттар көмүскээтилэр. Онтон же эттэххинэ райдөбөҥдү ыарахан баайаһаны бу дьэ кэрэ куо көтөҕөрү бу маны доруобуйатыгар эн хайдаҕай бу баҕар туох эрэ туохтааҕа буолуо дии. Оттон бу манна була уже тренер үлэтэ кэлэр була дии. Холобура спортсмен эчийиини ылбатын, тугун да өлөрбөтүн диэн холобура уже манна хөптөөх техникалаах. Холобура ол ону барытын тутуһан хөпкө кыратта хаҕалаан бу постепенно таһааран истэҕинэ холобура кини доруобуйатыгар тохтобулбат барыта үчүгэй. Наоборот була бу биһи спорт биһи көрүҥмүт була киһиэхэ күүс бу холобура туох биэрэр. Киһи доруобуйатыгар наоборот туһалаах. Онтон Аял бу спордунан бэйэн хас хаһыс сылгын дьарыктанаҕыный? Мен 2019 сылтан дьарыктанабын. Та бэйэм кыра эрдэхпиттэн спорду сөбүлүүбүн. Онон манан диэбит курдук хайыы дьиэбитим, дьарыктана сылдьыбытым. Уонна бу пауэрлифтиҥҥа 2019 сылтан дьарыктанабын. 2019 сылтан дьарыктанаҕыт, оннуттан номнуо билигин уже көрдөрүүлээххит дии үчүгэй. Олус үчүгэй. Онтон дьэ бу көрүҥүнэн, спорт көрүҥүнэн опсанан хаха эрэ төһө биллэрий? Төһө элбэх киһи дьарыктанарый, ханна опсанан дьарыктанаҕытый? Бу спортпут буллаана олох хаҕалааһынын ыллаххына Россия уонна Саха сирин заслуженный тренера бар Давыдов Петр Николаевич бар билэргит буолуо. Бу кини хаҕалаабыта, холобур бу Саха сиригэр. Холобура мин кини үөрэнээччитэ буолуом, киниэхэ үөрэхпин бүтэриэхпиттэн кинилиин билсэммин үлэлээн онтон билигин коллегаларбыт буллар. Холобура бу кини Саха сирэ бастакытын 2008 сылтан кыттыбыта. Бэйэбит бу Саха сириттэн аан дойду Европа чемпионнардаахпыт. Холобура, бу биһи пауэрлифтинг көрүҥҥэ хаамай үрдүкү туохпут не олимпийскай булла дии. Ол иһин чемпионат мира. Чемпион мира диэн бу биһиэхэ хаамай улахан статус. Аха. Биһиэхэ холобура бу дьахталларга бар, уонна бу эр дьоҥҥо эмиэ чемпион мира бардаахпыт. Олус үчүгэй оннаттан ти бу бэҕэ этэн аһарылбыккыт курдук холобура аргаайдык кыра маннык ыйаһынтан саҕалыыллар. Ди бу манна Кыракый оҕолор уопсайынан эмиэ дьарыктаналлара буолуо дии. Оскуола оҕолоро игин хайдахтарый манна? Оттон Хас саастарыттан дьарыктаныахтарын сөбүй? Уон түттэн биһиэхэ күрэхтэһиэ кыттыахха иһин. Ону ол аатыттан холобура 12-тэн 13-тэн киллэҕинэ биһи буллаана Разы штанга турурбаппыт булаа Этэһиини хайдалик Этэһиини хайдалик булаа Быччыңа үөрэнэ илик, холобура бу нагрузканы толуйар, холобура сиһин быччыңнара үчөйдүк хайдыахтарын наада. Холобура оннук хайдыбакка эрдэттэн разы штанга турурдаха протрузия, грыжа, холобура позвоночник бар. Аха, ол иһин барытын ини учти гынан көрөн бастаан туох общий укрепляющая нагрузка курдук эрэ штанга чугаһаппакка хаҕылыххына. Онтон бу спортсмен киһиттэн аялтан ыйытыахпын баҕарабын бу уопсайынан спортсмен киһиттэн дьарык эрэ буолбакка питанияҕа эмиэ болҕомто уурар. Питание эмиэ элбэҕи бу аһылыкпыт күннээҕи аһылыкпыт биһиэхэ эмиэ элбэҕи этэр доруобуйабытыгар дьэ бу уопсайынан хайдах аһыыгытый бээҕит? Отон оннук рацион калорий аҕаҕын пока оннук аһаабаппын. А так ыйаһаммытын көрүнүөхпүтүн наадалла дии. Холобура мин 60 килоҕа дылы киирсэбин диэн билэн тураммын бу уже күрэхтиһи аҕалаарын аҕаланаары гыннаҕына ыйаһаммын көрөбүн. Уонна аһылыкпын кычытыахпын сөп эбэтэр эбэн биэриэхпин сөп диэбит курдук. Ханнык туохха киирэр кититтэн буллаа дии. Отто ти туох диэн этэ хатаатым били араас куһаҕан химикаттаах астара олох дигинен себеп булаххат дии. Биһиэхэ улаана Русада диэн бар, допинг контроль. Любой күрэхтэһээччи киһитин бэрэбэкэлиэхтэрин сөп. Ол иһин оннук химикаты тугудан хэбиппит. Допинг контрольга холобура оннук куһаан бу көҥүллэммэт препараты туттар киһини туталлар. Холобура кинини кыччаабыта түөтүл, улааппыта аҕыс сылга бу спортан туоратан биһэллэр. Ол иһин соответственно дьиҥнээхтик киирсиэххэ наада. Олус үчүгэй дьаттан бүгүн бу судьубутар кэлэҥҥит, бэйэҕит бу солуҥҥутун кэпсээбиттэр барҕа махтанабын, оннотон өрүү даҕаны бу маннык, онтон успуорт хайда турдун өссө элбэх ситиһиини баҕарабын. Оннотон күндү көрөөччүлэрбит биһиги салгыы кылгас тохтобулга барабыт. Сүрбэ биир араас көрүҥэр күрэхтэһэн, бука барыгытыгар миэстэлэспит киһи арааһа Сахабыт сиригэр баара дуу, суоҕа дуу. Бүгүн Сэһэн сирэ биэриигэ дуобакка аан дойдутааҕы категориялаах арбит судьуйа бэтэрээннэргэ аан дойдуга уонна Европа хас да төгүллээх призера ааттаах коллекционер, сэһэн сэппэт кэһиилээх кэрэ киһи кэрэһиннээх Дмитрий Васильев Сыромятников кэлэн ыалдьытыаҕа оннотон биэриини күнүс 12-ни 15 мүнүүтэҕэ көтүппэккэ көрөөрүн. Ийэ үрдээх баабый от от да тэйитэр үлэлиир этэ, мас да тэйэр этэ, коньюктуур диэтэ. Уонна наар бу сааһыран баран сопхуостарга наар оҕус айааһан биэрэр этэ. Ийэн да? Ийэ. Кини айааһабыт оҕустара наһаа сымнаҕас, наһаа туохта сымнаҕас баҕайы уонна сүрдээх кыахтаах баҕайы буолаллар этэ. Тоҕоннук эбитэ уонна. Отол оҕуһу айааһыр диэн өссө кыра, өссө сеттуонун быдан ааһан бырааҕым отон чугаһаан баран соноҕоһун айааһан турар ээ. Онтуота сымнаҕас миэхэ аны туттарбат уолатын. Саха телевидениетин саха астаабата суох биэриитигэр сырдатыллыбыт талааннаах дьон айбыт-туппут үлэлэрэ, маастар-кылаастара кинигэҕэ тиһилиннэ. Дьэргээн хаартыскалардаах, ураты оҥоһуктардаах видеокинигэни айар кинигэ кыһатыттан, Горпечать киоскаларыттан атыылаһыаххытын сөп. Муус устар ахсыс күнүгэр күнүс 2 чаастан Дьокуускай куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын Смарт-библиотекаҕа кинигэҕэ киирбит уран тарбахтаахтары кытта аһаҕас көрсүһүүгэ ыҥырабыт. Киириитэ көҥүл. Үөс киһи организмыгар биир сүрүн үлэлээх орган. Ас буһарыытыгар көмөлөһөр, вирустан, инфекцияттан харыстыыр. Үөс тоҕуһун 5% ууттан турар. Хеттон 5% арыыттан турар. Саха аһыттан киһи тупсар, ылдьыбат харыстаныы туһугар биир столовой ложканы иһиэхпин сөп. Ына харыыта. Астан үтүөрүөхтээхпит. Куһаҕаннык аһаатахпытына астан ыалдьабыт. Биһиги үөс үлэтин туһунан кэстэбит. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй болохтун. Кэбээйи улууһун Мукучу нэһилиэгин олохтооҕо ураты дьарыктаах Александра Кычкина бэрт ураты сонун дьарыктаах буолар эбит. Оннуттан кини таҥаска уруһуй түһэрэр, ону тэҥэ дьэрэкээн араас оҥоһуктары оҥорор эбит. Бу туһунан биһиэхэ биир идэлээхпит Аскалон Семенов кэпсиир. Саха мындыр толкуйунан тугу баҕарар оҥорон таһаарыан сөп. Горнай улууһун Маҕараһыттан төрүттээх элбэх оҕолоох ийэ Александра Николаевна Кычкина таҥаска уруһуй түһэрэн көрбүт эрэ киһини сөхтөрөр дьэрэкээн оҥоһуктары уран тарбахтарынан, имигэс илиитинэн оҥорон таһаарар. Сэттэ сыллааҕыта Кэбээйи Мукучутугар олохсуйан, бэйэ дьоҕурун сайыннаран күн бүгүн үгүс оҥоһуктарын атыылаан килиэп оҥостор, сорох оҥоһуктарын быыстапкаларга туруорар. Уруккаттан дьиҥэ дьарыктанабыт сөп. Улахан кыыспын кытта, улахан кыыһым сэттис кылааска үөрэниэҕиттэн маннык уруһуйдуур буолбута. Онтон кини студенныы барбытын кэнниттэн кини баҕа санаатын толороммут соцконтракка киирбиппит. Онно ол 2020 сыллаахтан үчүгэйдик дьарыктанабыт. Ол соцконтрагын оччоҕуна туох баар бу уруһуйдуур? Краскаларбын, материал ылбытым, уонна иистэнэр массыына ылбытым, өтүүк ылыммытым, онно үксүтэ краскаҕа киистэҕэ барбыта. 130 тыһыынча сууммалаах грант көмөтө төбөҕө кэлбит идиэйэлэри толорорго күүс-күдэх буолбута. Александра Николаевна улахан кыыһа билигин Дьокуускайга худуоһунньук үөрэҕэр үөрэнэ сылдьар. Кинилэр иккиэн аҕыйах сыл иһигэр бэрт үгүс таҥаһы илии уруһуйунан симээтилэр. Хас биирдии оҥоһуктара ис хоһоонноох, сэргэхситэр кэпсээннээх эбит. Кыыһыҥ бэйэтэ оҥорбута да Кыыһым бэйэтэ оҥорбута маны. Бу кини дьиҥэ мукучу туоҕунан оҥорбута. Бу аттаах гербэтинэн уонна бу чороонноох уонна кэннитигэр бу алаастар диэн. Бу куһа, балыга Бу манна тигии уонна уруһуйдуургутугар тугу туһанаҕытый? Антон бастаан оту материалынан бараммын тигэр буоллаҕым дии. Онтон бу холобура бу подарочный мешок оҥорорбор иһигэр картонка угабын, оберточный халапааннаан бараммын уонна дьэ уруһуйдуубун. Уруһуйдуурбар буоллаҕа бу маннык акриловай краскаларынан туттабын. Бу маҕаһыын аайы баар краскалар. Маҕаһыын аайы баар акварель оннук ити туохтарга канцелярскай маҕаһыыннарга баар буолар. Ото маннык краска ньамайдан иҥин хаалбат да? Ох, барбат. Үчүгэй маннык ото главное үчүгэй бастаан оҥорон баран куурдан бараҥҥын өтүктүөххүн наада. Өтүктээтэххэ оччоҕуна хаалан хаалар. Өтүктээтэххинэ хаалар. Үчүгэйдик маннык туохтур. Иҥэр. А так сууйаргар буоллаҕына, конечно, туох кыраадыһынан сууйбаххын, уонна белизнаны иин туттубаххын. Оччоҕуна үчүгэйдик сылдьар. Бу холобура уже алтыс сыла буолла. Бэйэбит кэтэһэчэбит. Идеяны хантан даҕаны холобура мин бүгүн маннык уруһуй оҥоруохтаахпын диэн. Оттон оһуох били киһи ону-маны көрдөҕүнэ ой бу наһаа үчүгэйбит иин диэн били ымсыыра көрөҕүн дии. Онтон аныгыскыга ээ оччоҕо били аныгыскыга оҥорорбор бу манны хайыам этэ иин. Бу маны холобура били постердар иин үөдүйэ хаһыдьыбыттара дьаһаҥа дьыллааҥы постердар. Ото тоҕон биһи подарочный мешок курдугу оҥорбоппут диэн баран бу оҥорбуппут. Онтон бу орон үрдүтүгэр ыйыырга бу кыракый кыыспар оҥорбутум сөп. Ол онно эмиэ били киһи социальнай сетька көрөҥҥүн көрөн үтүктэрбит. Барыта илииннэн. Барыта илииннэн аһа бу бэйэбит тигэбит. Бу маһын аҕабыт булан аҕалар. Ойууртан диye кудуктар. Уруһуй бэйэтэ бэйэтинэн киһиттэн элбэх бириэмэни, тулууру, дьаныары эрэйэр. Онтон биһиги бүгүҥҥү дьоруойбут тутта-хапта сылдьара холкута, кэпсэтэрэ эйэҕэһэ биир санааҕа тиэрдэр. Дьарыккын төһөннөн сөбүлүүгүн да, соччоннон үлэҥ таһаарыылаах уонна ситиһиилээх буолар. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Саҥа күн, Кэбээйи. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бары олох оҥочото диэн сахалыы, саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания таһаарбыт сериалын дьэ көрөн бүппүт буолуохтааххыт, элбэх киһи дьэ сүргэтин көтөхпүт, дьэ хас киэһэ аайы 9 чааска геройдар олохторун тустарыгар ыалдьаҥҥыт, эмиэ бэйэҕит олоххут курдук ыалдьаҥҥыт дьэ көрөн бүтэрбит буолуохтааххыт. Оннуттан буоларын курдук биһи субуота ахсын сериал тула кэпсэтии ыытабыт. Оннуттан бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Бу киинэ линейный продюсера Екатерина Кондакова түһэсэрда. Ону таһынан бу Мичил оруолун толорооччу Алеша Сургутский үтүөсэ Сургутскай бырастыгынан ону тэҥэ биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Мичийэ оруолун толорооччу Маша Иванова. Үтүөсэр. Үтүөсэр. Дьэ сериалгыт түмүктэннэ. Түмүктэнэн. Туох дьаһанааҕы сылдьаҕытый? Онтон хайдах эрэ бу мин бэйэм бастакы холонум буоларын быһыытынан сүрдээҕин диэн толкуйдум. Бэҕэһээ бүтэһик сиэрэни көрө олоророн хайда эрэ кыратык уйадыйан тыллым диэххэ сөп. Онтон үгэс буолбутун курдук артыыстарбытын кытта бииргэ көрсөммүт бүтэһик сериябытын бииргэ көрбүппүт. Онно хайдах эрэ били сыралаах үлэбит дьэ түмүктэммитэ эмиэ даҕаны наһаа дьоллоох буоллаҕа дии. Ол ону хайдах эрэ маннык билиҥҥээҥҥэ диэри даҕаны эдэр итэҕэйбэххэ сылдьабын диэххэ сөп дуу. Иһин биир аныгыскы нэдиэлэҕэ эмиэ сериалым буолуо диэн киитэр курдукпун. Антон дьэ бу оҕолорго киирэбит Маша. Эн бастакы холонуунда бу сериалга уһуллар дьэ хайдах эбит? Интриҥҥэ баҕайы эбит. Хадара актриса оҕолон диэн хаҥа киирдэ кэнниттэн. Бу сериалга уһуллам актриса олохпун баҕардым. Да, билэтим. Онтон дьэ бу туохха күөх экраҥҥа бэйэҕин көрөр хайдах тугуй санаа киирэрий? Үчүгэй. Үчүгэй баайда. Эбэтэр хадара хороҕор кыбыстан. Атын хороҕор аан бастакан көрөрбөр хадара ой хадара Кыргызстан ылбытым, Антон это проша үчүгэй. Үчүгэй. Антон дьэ бу Алеша ми бастыы хоонунда. Сериалга хайдах кэлэн хаалын? Кастинг астын дуу? Театральный кружокка дьон, онно Мария Пермякова кэлбитэ. Оҕолор оны көртөлөөбүтэ, онно этюд кымыппыт, ону биитин талбыта. Мигин онно күнчэрни саманны. Ээ, алыс үчүгэй. Театральный кружок дедин ханнык театральный кружогуй? Экспериментальный театральный студия. Экспериментальный дии. Аха, ти Олоҥхо театрын артыскалара ыытар. Аха, олус үчүгэй. Оччоҕуна эйиэхэ холобура бу киинэҕэ оонньуур бэйэн эмиэ артыыс тугун билэр буоллаҕын дии. Этюд диэтин, итини холобура Отолаттахпына ролл таһарарын иин билэр буоллаххыт. Отолаттахпына артыыс идэтин баһылыкпын баҕарабын, ол иһин киинэҕэ уһулларбын олус сөбүлээтим. Астык, үчүгэй, интэриэһинэй баайа. Сөбүлээн турбутум. Онтон бу эн бэн мечоҕоно театральный кружокка дьарбалаха спектакльлэргэ мөнньөөх буолуохтааххын да бу спектакльгэ оонньуур уонна киинэҕэ оонньуур бэн дьэ уратын туохха көрдүн? Киинэҕэ уһуллар естественный оонньуохтааххын буолла дьон. Тата спектакльга онно типа на зрителей куласкын улахан гыныахтааххын, зрителлэргэ Трированна улаханнык киэнник те ону уллах холобура те спектакльга оонньуһуччубут дьоннор эмискэ киинэҕэ кэлэн хааллахтарына наһаа онньоомо кырдык хайаан биэригин диэн инник көрсүбэтэҕин тутатына киирбитин Ону кулбута. Аха, олус үчүгэй. Онтон дьэ бу Маша Мичийэ ролун толороҕун да. Мичийэ диэн кини хайдах кыыһый? Хадара спокойно дьаһанааты. Бэйэм курдук. Лен хааларҕапатаҕым кинилэр. Таҕан бэйэҕин онньуур курдук этин да? Да. Аха, онтон Алеша Мичил рола Мичил бэйэтэ кини хайдаҕай? Бэйэн майгыныгын ду? Ото аха, майгынатым бэбер. Эми спокойный соҕус. Эми Ото мама ийэтэ иин өлбүт буолла диори. Сөп. Оттон уопсайынан бу араас социальнай сетьтарга сериалы ырыталлар, көрөллөр, элбэх киһи көрөр. Бу маны дьон бэйэҕит ханааларын эмиэ эппиттэрэ буолуо дии. Бу манна дьон үчүгэй эрэ эппэккэ куһаҕан өттүнэн эмиэ критикалиахтарын эмиэ сөп. Бу манныкка бэйэҕит төһө бэлэм кэлбиккитий? Эбэтэр олох наадыйбаккыт. Ото критикаҕа хайдах Ийэм эппитэ то хайда эрэ естественный ох оонньуур диэн акцияна ханарын то бэйэм билэбин так что уже типа был готов диэбит курдук. Был готов да? Ага. Ото дьэ бу Катерина опсенан бу оҕолору оҕолор кытта үлэлэһэр опсан хайда элбэх оҕо уһулунна ди бу сериалга? Аха, онтон бу сериалга элбэх баай оҕо уһулунна, ол эрээрэн оҕолору кытта үлэлиир наһаа чэпчэкитэ. Бэйэбитинээҕэр хайдах эрэ оттомноох этилэр диэххэ сөп дуу, хайдах эрэ отомунук көрдөхө биһиги олох түбүгүрэн аҕай сырыттахпытына оҕолорбут оруолларын бэлэмнэнэ олорор буолаллар. Олох наһаа маннык кыһаллан уһулуннулар диэххэ сөп кинилэр кытта үлэлиир наһаа чэпчэки этэ. Үчүгэй баҕайы этэ. Ото бэйэҕит буолбут үгэстээххит, били сериал бүтэһигин бары бииргэ көрөҕүтчү, дьэ бэһэ хайдах көрдүгүт бары баары тигитта? Улахан улахан артыыстар улахан артыыстар бииргэ кэлэн көрбүттэрэ наһаа үчүгэйдик ааспыта. Хайда эрэ уже били дьиэ кэргэҥҥин көрөр курдуккун. Дьиэ кэргэҥ кытта бииргэ көрсөҥҥүн, бииргэ наһаа үчүгэйдик киинэ көрөр курдук этэ. Үчүгэй. Оттон бу кэнникитин инниккинтин даҕаны линейнай продюсерынан бэйэн үлэлиэн буоллаҕа да. Бу бастакытын холонуу курдук буоллаҕым дии. Олох оҥочото диэн. Дьэ бу сериал эһэ анаҕытыгар ааһаҕылыныаҕыттан бүтүөр дылы көрбүккүт буолуо оҕолор. Бу дьэ Катеринаттан ыйытыаххай Екатеринаттан. Бу сериал дьону, көрөөччүнү туохха үөрэтэрий? Онтон мин санаабар бу сериал. Киһи ото те аата даҕаны олох оҥочото диэн дии. Но буоллаҕына эн олоҕун оҥочото хайдах устара бэйэҕиттэн тутулуктаах. Онна ол оҥочоҥ ханна тиийэрин эмиэ эн бэйэҥ аттыгар игин баар дьоҥҥун да өйөөҥҥүн бэйэҕин үчүгэй дьонунан тулалааҥҥын игин да онно холобур дьиэ кэргэҥҥин дьиэ кэргэҥҥин кытта бииргэ онтон маннык дьоллоох олоҕу олороруҥ гына хайдах кыһаллыахтааххын кыһаллыахтааххын киһи олоҕо бэйэтин илиитигэр диэн. Да киһи олоҕо бэйэтин илиитигэр. Онто уонна бу сериалга бэйэтэ даҕаны элбэх араас актуальнай кыһалҕалары эмиэ таарыйан ылар, социальнай даҕаны кыһалҕалары эмиэ сытыытык таарыйар сериал буолуохтаах. Онтон маннык сериал элбэхтэ таххар эмиэ олус үчүгэй буоллаа дии. Киэн эйгэҕэ бу дьону толкуйдатар, били санааларын хайыр курдук дии. Оннотон бу бүгүн дьэ биһи студиябытыгар кэлэн ыалдьытаабытыгар барҕа махталбын тиэрдэбин, дьэ бу оҕолор кэмин ситиһини баҕарабын, инникитин артыыс артыыс буолуохпут диэбиттэр олус туох киһини үөрдэр, олата эһиги таралаан бэйэҕит сылгытын хитиһэн эрдэххит аха испиктээкилгэ даҕаны тон кэнники оонньуоххут, кинилэргэ да оонньуоххут, оннотон бу инникитин эһиэхэ эмиэ айар үлэҕитигэр бу ситиһини баҕарабын, оннуттан өссө биирдэ махтанабын. Оннуттан күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бу манан олох оҥочто сериалбыттан түмүктэннэ, бары сөбүлээбиккит буолуо диэммит бигэ эрэнэбит. Оннуттан кылгас тохтобулга барыахпыт онно көрсүөхпүт. Ото күндү көрөөччүлэрбит, поэзия күнүгэр анаан поэтесса, бары билэр поэтессабыт Варвара Потапова хоһооннорунан бу ойдөм үүммүт Хахыйах диэн моно-испиктээкил үүнэр көлүөнэ театрыгар турда. Бу сүрүн оруолга Татьяна Хомподоева оонньуур, онтон режиссер туруорааччы Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Валентина Якимец туруорда. Бу туһунан биһиги салгыы кэлэр материалга көрүөххэ. Нуһараҥын саптан ыаллар утуйа сыталлар. Арай кэриир ыта хараастан айманар үөһээ ханталлан. Дьиэлэр лүҥкүрбүт күлүктэрин чуумпу кыһанан харабыллыыр. Дьоннор дьиктилээх түүллэрин алтан ый түннүктэн маныыр. Киһи дууһатын кылын дириҥник таарыйар тыллардаах, ураты хомоҕой этиилэрдээх, курус санаанан күлүктэнэр, абылыыр ураты күүстээх айымньылары бэлэхтээбит саха бастакы поэтессата Варвара Потапова буолар. Ардыгар киһиэхэ дэбигис өйдөммөт, уйадытар, итиэннэ толкуйдатар айымньылардаах курус санаа гиэнийэ Варвара Потапова хоһооннорунан «Ойдом үүммүт хахыйах» диэн моноиспиктээкил Үүнэр көлүөнэ театрыгар сүрэхтэнэн, көрөөччү кутун абылыы кууста. Кини бу олоҕун, кини айымньыларын хайда эрэ дьоҥҥо көрдөрүөхпүн наһаа баҕарар этим. Дьонтон бу бириэмэтэ кэлбит быһыылаах бу дигин биһиэхэ бу эдэр артыыска бар Татьяна Хампадоева диэн дьэ бу киниэхэ анааммын мин бу испиктээкили таһаардым. Уонна саха дьонугар бу билсиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу маннык биһиги улуу чулуу кыыстаах этибит. Наһаа нарын, наһаа кэрэ киһи. Уонна бу билигин бу туохха фестивальга бараары сылдьар бу спектакль Сата фестиваль диэн бу Ньурба театрын тэрийэр фестиваля, республиканскай улахан фестиваль. Онно бука бары саха сирин театрдар бука бары мустабыт, ол онно көрдөрүөхтээхпит. Онон туһугар эмиэ бу Ньурбаларга бу мин бэлэҕим буолар. Барбараларын, кыыстарын хоһоонунан испиктээкил илдьэ барыахтаахпыт. Варвара Потапова хоһоонноро санаа эрэ түһүүтүгэр баһыйтарбакка, үгүс өттүгэр киһи санаатын көтөҕөр, уоскутар тыллардаах. Бу барыта дьүөрэлии ойууланан, туруорааччы режиссер Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Валентина Якимец хараҕынан чаҕылхайдык көрдөрүллэр. Оттон Үүнэр көлүөнэ тыйаатырын эдэр артыыстара, чуолаан сүрүн оруолу толорооччу Татьяна Хомподоева поэтесса кутун, абылыыр эйгэтин, ис дьиҥин уйадытар гына оонньуура сөхтөрөр. Төһө да эдэр сааһыгар бу күн сириттэн күрэммитин иһин олоҕу билбит, олоҕу олорбут, олох туох баар очурдарын барытын көрбүт киһи буолар ол иһин мин туох да диэн баҕар мин хас барыһыаны даҕаны өйдүүрбүн билбэппин диэ курдук. Но максимум бэйэм хайдах өйдүүрбүнэн ылынаммын бу Валентина Афанасьевна көмөтүнэн иккиэн сөбүлэһэн били ырытыһан диэн буолар буолла. Ону Оттон оҥо хайдах оҥорон таһаардыбыт диэн бу. Поэзия күнүгэр анаан сүрэхтэммит моно-испиктээкил көрөөччү сүрэҕин сүүйүөн сүүйэр. Оттон оскуола үөрэнээччилэрэ саха поэзиятын чаҕылхай аатын Варвара Потапова хоһооннорун кытары бу туруоруу нөҥүө билистилэр. Сөбүлээтим аҕай туох актриса чөбөтө көннүр там эмоции чөбөтүк передавайдыр. Онна очень красиво танцует. Оттон Варвара Потапова поэзиятын айар үлэтин сүрдээҕин диэн сөбүлүүбүн, холобура тус бэйэм. Онно бу артыыстар сүрдээх үчүгэйдик Варвара Потапова тапталын, олоххо дьулуурун, эрэлин, хомойуутун, хоргутуутун наһаа үчүгэйдик оонньоон көрдөрдүлэр. Бу моноспектакль биһиги наһаа үчүгэйдик астына дуоһуйа көрдүбүт. Оҕолорбут таан наһаа астыннылар. Чуумпуран дуоһуйан ата биһиги хоһоону баҕар өйдөхтөрө уоҕа, истиэхтэрэ уоҕа диэн ааппын оҕолорун санаарын иһиттим именно наһаа үрдээн астыммыттар, дуоһуйбуттар тоҕустанан эстетическэй дуоһуйууну ыллыбыт. Онон бу режиссерга, театр артыыстарыгар барыларыгар наһаа улаханнык махтанабыт. Бүгүҥҥү биһиэхэ бу поэзия күнүгэр наһаа үчүгэй бырааһынньык бэлэхтээбиттэригэр. Моно-испиктээкил салҕыы республикатааҕы Ньурбаҕа ыытыллар Сата бэстибээлигэр аттаныаҕа. Сцена уонна көстүүм худуоһунньуга Мария Иванова, музыканан киэргэтии Владимир Якимец, Павел Неустроев, Людмила Пустолякова, Алексей Егоров матыыбыгар таҥылынна. Үҥкүүлэри туруорда Василий Старостин «Менум». Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьоттон өссө биирдэ этэн аһардыбытым курдук, кулун тутар сүрбэ биэс күнэ бу Арассыыйаҕа култуура үлэһиттэрин күнэ буолалар эбит. Онон бу маннык күҥҥэ, бэлиэ күҥҥэ маннык театр юного зрителя маннык интэриэһинэй спектакль туруорбута бэрт хайҕабыллаах дьыала буолар. Күндү көрөөччүлэрбит, бу күннэргэ Дьокуускай куораппытыгар «Душа России» диэн фестиваль буола турар. Бу фестивальга сахабыт сиригэр Арассыыйа аан дойду араас муннуктартан маастардар, чинчийээччилэр муһуннулар. Оннуттан сиһилии биһиги биир идэлээхпит Надежда Посельская сюжетыгар сиһилии көрүөххэ. Аан дойдутааҕы «Душа России» фестиваль быйыл Дьокуускай куоракка ыытылла турар. Фестиваль чэрчитинэн араас быыстапкалар, култуура биэчэрдэрэ, маастар-кылаастар буолаллар. Бу тэрээһиннэртэн биирдэстэринэн норуот култууратын үөрэтэр чинчийээччилэрин көрсүһүүтэ, семинар-конференцията буолар. Семинар сыала-соруга диэн биһиги саха омук бэйэтин төрүт ииһин, бу кыбытыы курдук ураты хахаларга эрэ баар иистэнэр ньымабытын, технологиябытын бу биһиги аан дойдуга таһааран, дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрэн, ордук бу ыччаппытыгар, устудьуоннарбытыгар биһиги кириэс гынан кэбиһэр санаалаахпыт. Бу бырайыак диэн оттон биһиги тус-туспа уоллаах форма буолар. Лаайы холобурун хороҕор конференция ыытабыт, хороҕор семинар ыытабыт, хороҕор ити республикаҕа баран айаннаан тиэммит семинар ыытабыт. Онон бу 2017 сылтан биһиги 5 сыл 5-6 сыл устата хитимнээхтик, оннуттан арыый тэтимнээхтик ыытан эрэбит. Инники былааммыт диэн бу культурология хаапыдата буолар быһыытынан бу саха норуотун, саха иһигэр олорор бары норуоттар бу үлэлэрин, хамнастарын, культураларын, иистэрин, уустарын, ырыаларын, тойуктарын оттон биир хитимҥэ тиһэн көрдөрбүт, иһитиннэрбит, кириэс гынан хаалларбыт киһи диэн баҕаһыналаахпыт. Бу фестивальга Франция, Корея уонна Япония курдук дойдулартан араас быыстапкалар, онтон Москва, Новосибирск, Самара уонна да атын куораттартан тутан-хабан оҥорон таһаарыыга, тигэргэ талааннаах норуот маастардара кэлэн кыттыыны ыла сылдьаллар. Бу «Душа России» диэн фестивальга мин 2016 сылтан кыттабын. Бу бэйэм үлэлэрбинэн уонна бэйэм студиям туохтара кыттааччылара эмиэ бары сылдьыбыппыт. Сыл аайы фестиваль темалаах буолар. Тема биллэриллэр. Ол теманан биһиги үлэлиибит. Холобур, «Свет детства» диэн хүрбэ 2023 сыллааҕы фестиваль «Вспоминая классику» диэн темалаах. Биһиги оттон бэйэбит кырадаһынтан тикпиппитин кыбытыылаах хукунаттан тигиини эбэһэтиджэбит. Тоҕо диэтэххэ биһиги хака традиционный иистэниибиттэн үгэс буолбут иистэнээһиммиттэн оттон кыбытыылаах тигии буоллаҕа дии. Ол иһин биһиги ити хахалыы кыбытыы тигиибитин Россия эрэ буолбакка өссө аан дойду маастардара уже билэллэр. Бу курдук сылын ахсын ыытыллар «Душа России» фестиваль быйыл биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр ыытыллан талааннаах маастардары, чинчийээччилэри биир остуолга түмэн уопут атыстастылар, долгуйар боппуруостары ырыттылар. Надежда Посельская, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон дьэ бу бачча культура күнүгэр биһиги дьэ культура эйгэбитигэр туох холуннаах эбиппитин салҕыы кэлэр материалга сиһилии көрүөххэ. Үтүө саданан кэрэ эйгэтин сэргэх сонун тэрээһиннэрин сырдатар култуура сонуннарын көрөҕүт. Кулун тутар 19 күнүгэр Иенгра сэлиэнньэтигэр Нерюнгри оройуонугар табаһыттар норуоттар иккердыларынааҕы чемпионаттара түмүктэннэ. Манна таба сүүрдүүтүгэр уонна аркаан быраҕыытыгар күрэхтэринэн эрэ муҥурдаммакка, баай ис хоһоонноох культурнай тэрээһин ыытылынна. Чемпионакка хотугу аҕыйах ахсааннаах төрүт олохтоох норуоттар судаарственнай театрдарын артыыстара Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы култуура уонна искусство колледжын Эйгэ сиэр-туом устудьуоннарын театрдарын кыттыылаахтара, Сэргэлээх уоттара култуурнай киин устудьуоннар Северное сияние үҥкүүтүн бөлөҕө, эбэҥки үҥкүүтүн тарҕатар Эннэкээн, Юкте, онтон даҕаны атын артыыстар кыттыыны ыллылар. Нерюнгри олохтоохторугар Белый ангел тундры диэн дьиҥнээх олоххо буолбут түбэлтэҕэ олоҕурбут уус-уран киинэ премьератын көрдөрдүлэр. Таба сүүрдүүтүн күрэҕин аһыллыытыгар «Сияние алмазов» диэн ааттаах церемония тэриллэн ыытылынна. Ыалдьыттарга уонна кыттааччыларга анаан хотугу норуоттар сиэрдэрэ-туомнара, ол иһигэр ыраастаныы, табаһыт идэтигэр уһуйуу, сэбэкээн ыытылынна. Нерюнгритааҕы артыыс уонна куукула судаарственнай театра Дьокуускай куоракка гастролга кэллэ. Театр артыыстара кулун тутар 20 күнүттэн 28 күнүгэр диэри өрөспүүбүлүкэбит киин куоратыгар Дьокуускайга араас түһүлгэлэргэ бэйэлэрин бастыҥ айымньыларын көрдөрүөхтэрэ. Ол курдук Пушкин аатынан нуучча драматическай театрыгар, Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр, Авдеева аатынан оҕо айымньытын дыбарыһыгар уонтан тахса туруорууларын көрөөччү дьүүлүгэр таһаарыахтара. Гастрол афишатыгар театр биир бастыҥ туруоруута Иван Гоголев-Кындыл оҕолору кэрэҕэ, сырдыкка үөрэтэр остуоруйалара «Вечер сказок» диэн киирдэ. Ону таһынан Дьокуускай куорат олохтоохторо «Навстречу солнышку» диэн оҕо остуоруйа спектаклин уонна «Китайская история» диэн Михаил Булгаков айымньытыгар олоҕурбут куукуланан туруорууну көрүөхтэрэ. Кулун тутар 30 күнүттэн дойдубут бары кинотеатрдарыгар режиссер Степан Бурнашов «Айта» диэн саҥа триллерэ тахсыаҕа. Бу киинэ режиссер фильмографиятыгар 13 үлэнэн буолла. Манна кини обществоҕа сытыытык турар социальнай кыһалҕалары көтөхтө. Ол иһигэр буллинг тематын. Киинэҕэ Айта диэн сааһын ситэ илик кыыс бииргэ үөрэнэр кылааһын оҕолорун кытары сынньана сылдьан өлбүтэ кэпсэнэр. Ол кэнниттэн дьон кинини өлөрүүгэ уорбаланааччыны бэйэтин дьуптуурга модьуйаллар. Дьыаланы көрөөччү следователь иннигэр уустук ыйытык үөскүүр. Омос көрдөххө, ким буруйдааҕа көстөн турар дьыалаҕа дьон санаатын ылынан иэстэһии дуу, эбэтэр барытын ымпыктаан-чымпыктаан быһаарарга турунуу дуу. Сахабыт сирин эдэр ырыаһыта Виктория радиостанция редактора Петр Кулаковскай бүтүн Россиятааҕы «Звезда» диэн ырыаһыттар күрэхтэриһигэр кыттыыны ылыаҕа. Бу күрэҕи «Звезда» телеканал тэрийэн ыытар. Петр Кулаковскай, Леонид Агутин уонна Владимир Пресняков «Аэропорт» диэн ырыаларын толоруоҕа. Күрэх муус устар ыйга эфиргэ тахсыаҕа, оччоҕо биирдэ Саха сирин олохтоохторо биир дойдулаахтарыгар куоластарын биэрэр кыахтаныахтара. «Звезда» диэн бүтүн Россиятааҕы ырыаһыттар күрэхтэрэ үгэс буолбут музыкальнай күрэх, манна Россия бары регионнара кыттыыны ылаллар. Телевизорынан көрөөччүлэр уонна эксперттэр музыка эйгэтин бастыҥ ырыаһыттарын талыахтара. Куонкурус Российскай Федерация Оборонаҕа министиэрстибэтин уонна Российскай Федерация Култуураҕа министиэрстибэтин көҕүлээһиннэринэн ыытыллар. Бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр, бука барыгытыгар тахсыылаах, таһаарыылаах күнү баҕарабын, аныгы көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон дьэ бу биир чаас устата биһини кытта бииргэ буолбуктар барҕа махталбын тиэрдэбин. Оннуттан өссө даҕаны маннык саҥаттан саҥа солуннар, сюжеттар, интэриэһинэй ыалдьыттар биһи судьубутугар кэнники даҕаны баар буолуохтара. Оннуттан бачча дьэ самаан сааспыт, сандал сааспыт кэлэн эрэрэ биһигини олус үөрдэр. Бу өрөбүллэргитигэр туһалаахтык чугас дьоҥҥутун кытта бииргэ тааран айылҕаҕа таххан үрдээх, интэриэһинэй, туһалаах өрөбүллэри ааһардыаххыт диэммит бигэ эрэллээхпин. Оннуттан аныгыскы эфиргэ дылы көрсүөххэ диэри диибин.